Sakantikon rimchaksoenga ia Garo Mix Local channel-ona. Indakgimina ripengrang, ian da·alni video-de bilongen dukni. Je song area ba gittimrango saksa an·chingni jongada noabirangoni ian saksara normal ong·jaha inemina koboro man·soenga, inemina saksara ian bilongen be·enni gita parirara dakemina saanirangko man·engana. Indakgimina ian badia area, badia biap ong·achim na·simangna anga da·o details ong·emina talatgen. Ian jekon sa·gipani bimingde ong·aha Tangseng D Sangma inemina janapatenga. Indakgimina gnigipa ma·gipani bimingara ong·aha ian Jenmi D Sangma, songde Gangrikkona, PO Jekjak, South West Garo Hills inemina koboro man·soaha. Uni gimin na·simang je video-ni clips-rangkon nikangahachim ian sing·sandianiko dakaha. Ripengrang, saoba na·simangoni ka·sagiparang dongengchim ong·ode, uamangni nokdangna dakchakaniko on·atpachina inemina iano mol·molaniko dakatenga. Uni gimin na·simang iamangni nokdangna saoba ka·sagiparang dongengchim ong·ode, anga uamangni account number-ko ia phone screen-o on·atenga. Na·simang sakantian an·tangtangni man·a gita pay ka·atna gita man·gen. Uni gimin ia account number-ko on·atengon maidake pay ka·atgen inemina na·simang aganaba donga. Uni gimin anga bisongni phone number gimikkon on·chapatenga. Na·simang ianona call ka·emina je nangarangko sing·atna gita, koborrangko ra·atna gita man·gen. Ian koborko man·soani gitade, Tangseng D Sangma pagipani siani ja·mano bia duk ong·a man·chakjaemina saa jomanirangko man·pilaha inemina koboro man·soenga aro uni ma·gipa Jenmi D Sangma bini segipani siani ja·mano ian segipana duk man·emina hapkrek dakemina normal ong·jahana. Indakemina darangba bisongko sangipa, bangiparang dongjaha, uni gimin saksan daken musuri kamangmange donanirangko na·simang nikenga. Uni gimin saoba jongada noabirangoni ba je uniba ong·jamaina na·simang ka·sagiparang dongengchim ong·ode uamangko dakchakna gita aro sana bananiko dakna gita na·simang sakantian jekon screen-o account number on·atachim uanona pay ka·atpachina inemina bisong mol·molaniko dakenga. Uni gimin na·simang an·tangni man·a gita na·simang sakantian dakchakaniko on·atpachina inemina mol·molan baksa bang·gija patianiko on·atenga. Uni gimin ripengrang, da·alni video-de iasan, na·simang maidake nika comment-o aganatchina. Aro saoba gital update-rangko na·simang uiatna sikengchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko ia phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Uni gimin nisoenggipa sakantikon mitel.